Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Barakna haulah linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu bi ayatina." Wa qala ta'ala, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Wa qala ta'ala, "Wa inna salata lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Wa qala ta'ala, "Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khasyi'un." Wa qala ta'ala, "Ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, allazina hum 'an salatihim sahun, allazina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatim wa li ghairihi hatani fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairihi wa sa'i li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al farqu bainal muslim wal kufar tarkus salah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La sahma fil Islam liman la salata lah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Wa qala Ali ibn Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala al-hukama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan berkat rahmat dan karunia Allah, dengan berkat maunah dan maghfirah daripada Allah, sehingga geutanyoe nyang na di sinoe, inong dan agam, segenap masyarakat, para tamu undangan yang telah berkenan hadir u tempat yang sangat-sangat sederhana nyoe, ini semuanya mutlak kita datang karena Allah Ta'ala memberikan kesempatan untuk hadir dalam hal lagée rencana geutanyoe maséng-maséng, tajak meudeungoe-deungoe soe tuoh dari haba nyang tadeungoe, dari haba nyang tapeugah, bermanfaat bagi lôn nyang peugah dan ahli keuluwarga lôn, dan bermanfaat bagi ureuëng nyang deungoe, dan juga para hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Meunyoe kon deungon pertolongan Allah, meunyoe kon kareuna na neupeumeu'ah di ateueh keusalahan-keusalahan geutanyoe lé Allah, otomatis geutanyoe teungku han tajak bak buet nyang meunoe-meunoe dan bak buet nyang sama lagée nyoe, walaupun han saban that bak watée-watée nyang laén. Karena kebajikan itu didasari oleh kebajikan. Kejahatan juga dimulai karena adanya nilai-nilai kejahatan. Buet nyang tanyoe peubuet secara zahiriah ini adalah kebajikan. Kebajikan itu baru mudah geutanyoe lakukan kalau seandainya Allah memberikan pertolongan di ateueh geutanyoe masing-masing dan Allah mengampuni di ateueh kesalahan-kesalahan geutanyoe nyang ka likot nyang pernah geutanyoe lakukan. Karena dosa yang geutanyoe lakukan akan memberatkan jiwa geutanyoe untuk bisa terus hadir pada tempat nyang bak tempat nyan na harapan neuridha geutanyoe lé Allah, karena bak buet nyan na nilai kebajikan. Tetapi meunyoe Allah Taala hana neupeumeu'ah geutanyoe, nyoe susah, brat geutanyoe. Terlalu banyak perbuatan yang baik, tapi kita tak pernah hadir untuk mendukung dan melakukan yang namanya kebajikan. Peu kheueh buet nyan buet pribadi ataupun buet nyan buet ramé-ramé, tetapi jareueng keujadian geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng-ureuëng nyang berbuat kebajikan. Kalau seandainya kita mau bertanya, kenapa kita tidak termasuk, apanya yang salah? Allah Ta'ala memberi jawaban, karena gata, wahai hamba, ka talawan Lôn. Karena gata, hai hamba, hana deuh takalon deungon mata ulée gata, hana sadar deungon penglihatan mata batin gata. Sesungguhnya kegelapan telah menyeliputi hatimu. Kegelapan telah menggelapkan matamu. Engkau tak tahu lagi di mana tempat-tempat pekerjaan yang Aku ridai dan yang Aku berikan kebajikan kepadamu. Karena meunoe, nyoe malam nyoe lôn keuneuk peugah haba treb that, hi sang mak hai. Nyoe teungoh lôn useuha, lôn ilah daya, lôn kupah jantong bacut-bacut, lôn piôh hék sira lôn peugah. Teuma aléh meutamah hék, aléh memang hék nyoe akan puléh. Tetapi lôn berusaha semaksimal mungkin. Ubé nyang na keukuatan bak lôn. Insya Allah, saya tidak mau menjadi orang yang kecewa di dalam dunia. Nyan nyang ka lôn niet dalam hati lôn, dan ngon soe beurangkasoe meureumpok ureuëng nyang beriman, ubit ngon rayeuk, di mana pun berada, saya meminta doa restu. Saya mohon doanya supaya saya tabah dan kuat menjalani amanah. Tameudoa-doa dulu. Idroeneuh meudoa keu lôn, lôn meudoa keu droeneuh. Sama-sama tameudoa-doa, tameuharab, tamohon bak Allah, bék rôh geutanyoe manusia nyang keucewa disebabkan kita pernah hadir ke dunia. Apanya yang kecewa? Karena kita tidak sempat memaksakan jiwa, kita tidak sempat memaksakan kehidupan, kita tidak sempat memaksakan anggota tubuh untuk selalu rôh dalam buet nyang neuyue peuruh lé Allah. Hantom pernah tapaksa buet, hantom pernah tapaksa tuboh, supaya bék rôh geutanyoe bak buet nyang geularang lé Allah. Karena kekecewaan nyoe pasti akan datang bagi siapa-siapa yang pernah hadir ke dunia, tetapi orang itu tidak pernah memaksimalkan makna iman, makna Islam, arti kehidupan geudeukeut nyan hadir dalam dunia nyoe. Na dalam Al-Quran, Allah Ta'ala menggambarkan tentang kekecewaan ureuëng-ureuëng yang pernah hadir ke dunia. Pengakuan di lidahnya, dia mengakui dirinya Islam, dirinya beriman. Tetapi kenyataan, nanti pada hari kiamat, dia akan menjadi makhluk yang paling kecewa. Dan juga, nyang kon ureuëng nyang beriman, yaitu para kufar, para musyrikin, para murtadin, mereka juga punya kekecewaan, penyesalan datang dan tidak akan pernah bisa diperbaiki. Untuk geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe keunoe, untuk geutanyoe nyang geupeulahé lé ma dalam keuadaan Islam, untuk geutanyoe nyang neupeuhadir lé Allah, neubri keuseumpatan geutanyoe untuk beriman. Jangan sampai nanti di akhir zaman, pada akhir daripada perjalanan, watée geutanyoe berhadapan dengan persidangan Allah, bék roh geutanyoe syara meutuwah ureuëng kheun. Peue treuk takheun, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Wahai Allah, alangkah ceulakanya daku, ya Allah. Geutanyong lé Allah Taala singoh bak uroe kiamat, "Pakon gata keucewa? Kiban han keucewa lôn, ya Allah? Peue treuk sabab kah keucewa? Qaddamtu li hayati, ya Allah. Sia-sia kehadiranku ke dunia. Aku tidak pernah berguna kepada kehidupanku. Hari ini aku sadar, ya Allah, aku tidak memiliki apa-apa." Peue neujaweueb lé Allah? "Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin." Wahai manusia, dari awai mula gata dalam dunia, aku telah mengingatkan kalian, tidak akan pernah ada arti penyesalan pada hari ini. Hari ini adalah hari yang akan aku janjikan, dan hari ini adalah hari aku tepati semua janji-janji yang pernah aku janjikan. Lé geutanyoe nyang trok lam donya nyoe ubit rayeuk, artinya muda dan tuha nyang ka balek, nyang udeb geutanyoe uroe ngon malam abéh ngon piasan dunia. Uroe kiamat syara meutuwah meusti takli. Manakala Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, Allah Taala neunampakkan apa yang telah dijanjikan. Kalau seandainya ingin melihat apa yang Allah Taala gambarkan, maka silahkan membuka Al-Quran. Ci neukalon bak surat Al-Fajr, pembicaraan Allah secara terang-terangan apa yang akan terjadi bagi manusia yang pernah diberikan iman, bagi manusia yang pernah diberikan Islam, tapi orang itu tidak pernah diberikan kesempatan untuk berbuat sesuai dengan keadaan. Artinya keadaan iman, keadaan Islam. Manakala falamma ra'aul azab, watée geutanyoe ka deuh takalon apui nuraka geupeuleumah memang lé Allah. Padahai gohlom trok watée tamong, di saat Allah Taala neumulaikan persidangan, neupeuleumah secara nyata apa yang ada dalam syurga, dan Allah menampakkan apa yang ada dalam neraka. Geutanyoe hana bisa tatamong ilée karena gohlom deuh persidangan. Tapi hasil daripada ulah pekerjaan geutanyoe dalam dunia, nanti pada hari kiamat kita akan melihat apa dan ke mana geutanyoe akan melangkah dan menetap yang selama-lamanya. Lé ureuëng kafé dikheun, uroe nyoe jeuet diilanya beurangkaban. Uroe nyoe silahkan dia menzalimi apa yang namanya kebenaran. Dia mencaci maki Islam, dia menghinakan orang-orang yang beribadah kepada Allah, bahkan dia berani-beraninya untuk menghinakan baginda Rasulullah. Untuk hari ini silahkan. Tamohon bak Allah, semoga Allah Taala beri hidayah kepada geutanyoe, kepada keluarga tanyoe dan kepada umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Jangan sampai kita termasuk manusia yang kecewa karena di dunia pernah mengkhianati agama Allah, pernah mengkhianati perintah Allah. Uroe nyoe hana yum nyang neupeugah lé Allah, sabab meuyum that nyang dipeugah lé Iblih. Uroe nyoe hana beurarti nyang neubri thée lé Allah, karena geutanyoe ka tapeuteuntée kiban nyang dipeugah lé nafsu. Maka hati-hati, wahai syedara, wahai syedara meutuwah, nyoe buleuen Rajab ka trok lom hana tathée Ramadhan ikeue mata geutanyoe lom. Lé kafé kheun, "Ya laitani." Wahai Allah, alangkah ceulakanya daku. Pakon ceulaka kah? Pakon lôn hana kumeuiman jameun, ya Allah. Man kiban hawa kah uroe nyoe? Kuntu turaba. Semoga Allah, semoga ya Allah, droeneuh neubri keuseumpatan keu lôn. Lôn nyoe neuubah mantong beujeuet keu taneuk. Bék sampai, ya Allah, tuboh lôn nyoe dipajoh di nuraka. Allah menjawab, "La yanfa'una nadimin," tidak ada arti penyesalan itu. Maka lé geutanyoe nibak malam nyoe, tajok bacut mantong gambaran. Adakah kita ini orang yang dianggap baik oleh Allah? ataupun geutanyoe nyoe hana geuanggab göt lé Allah. Göt ngon hana göt kon bak geutanyoe, göt ngon hana göt adalah bak Allah. Tapi lé Allah keupada geutanyoe manusia seulaku hamba-Nya, Allah Taala neubri alamat, cuman han geubri cok keusimpulan. Tanda dan alamat selalu saja hadir di hadapan geutanyoe dalam kehidupan geutanyoe untuk taambil nilai sebagaimana nilai-nilai yang ka lheueh Allah Taala bicarakan dalam Al-Quran. Di antara ureuëng göt, sabe na tadeungoe di malam-malam tajak beuet. Watée memang ureuëng beuet ka kureueng di meunasah, watée bak majelis-majelis taklim, ka meuhibrée ureuëng jak beuet. Nyan lé gurée nyang tukang seumeubeuet neuulang keumbali, neuulang kaji, peue teuma nyang neuulang teuntang sabda Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang baik dalam Islam, orang yang baik dalam dunia, orang yang baik dalam iman, kalau Allah masih mengiradahkan kita ini orang baik, maka Allah akan selalu memberikan kesempatan kepada ureuëng-ureuëng nyang neuanggab göt lé Allah untuk selalu hadir bak tempat-tempat nyang bak tempat nyan geupeugah ileumé agama, umpamanya lagée malam nyoe. Nyoe tanyoe tapeugah nyang tameuduk-duk nyoe tapeugah-peugah teuntang ilmu. Meunyoe memang ata nyan ka lheueh tadeungoe, bék tapeugah jeuet teuh. Meunyoe gohlom ék tapeubuet, berarti gohlom muphom. Barô roh geutanyoe geupeudeungoe lé Allah untuk tapeubuet gohlom roh tanyoe kadang. Ka, berarti tanda di antara tanda orang baik, orang itu Allah Taala berikan kesempatan untuk belajar ilmu. Meunyoe aneuëk tanyoe göt item jak beuet ma. Meunyoe tanyoe ureuëng göt roh tajak beuet. Karena jak beuet nyan jak ikot baiat. Artinya geutanyoe tajak deungoe apa saja janji Allah melalui Rasulullah kepada geutanyoe umat Muhammad. Ata nyan tareumpok syara meutuwah melalui majelis taklim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Tanyoe wajéb tapeuna dalam udeb tanyoe lagée nyang neuyue peuna lé Allah, lagée nyang leumah bak diri Rasulillah. Artinya, uswatun hasanah, nilai-nilai kebajikan, nilai-nilai keselamatan untuk bebas daripada neraka Allah. Nabi Muhammad dengan perkataan, dengan perbuatan, dengan sikap, dengan apa saja, Rasulullah telah menampakkan dengan pengakuannya, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku datang untuk membenarkan tingkah laku pola pikir manusia yang na dalam dunia. Bagaimana caranya? Aku akan mengajari mereka. Kenapa engkau mengajari mereka, ya Rasulullah? "Innama bu'istu mu'alliman," karena aku ini diutuskan untuk mengajari umat manusia supaya mereka paham dengan agama Allah. Lagée nyan Nabi neupeugah. Buka. Tajok kesimpulan bacut daripada haba tanyoe. Meunyoe memang tanyoe keuluwarga tanyoe ureuëng göt, berarti tanyoe hana meudeukok leubot bak tajak beuet, han tamita alasan. Kalau memang pengajian nyan na trok mungkin geutanyoe jangkau, geutanyoe bisa hadir, beusakét teuteupeu ék tajak, beumumang teuh lé geutanyoe akan tapeutheut, beuhék teusét lidah teuh, tailah daya, bah maté lah. Kalau seandainya mati, kalau seandainya lé geutanyoe koma, biarlah koma adaku di saat aku mendengar agama Allah. Lagée nyan teungku beuna cita-cita geutanyoe. Meunyoe tanyoe ka tajak beuet, tajak beuet, tajak beuet bacut-bacut, ka meuhi jeuet. Intan teuh ka tanda tanyoe ka meuhi jeuet. Nabi neukheun, keulanjutan daripada tanda orang baik. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Iza aradallahu bi ibadin khairan." Kalau seandai, bi abdin khairan, kalau seandainya Allah masih menginginkan kebajikan pada hamba. Meunyoe Allah mantong geupeuteutap nama geutanyoe bak pintoe syeuruga, kalau seandainya nama kita yang ada di sini, nan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, tanyoe na nan teumaséng-maséng, kalau seandainya nama geutanyoe mantong na bak pintoe syeuruga, maka juga ada alamatnya. Dan nama geutanyoe akan berpindah bak pintoe neuraka, terhapus pada pintoe syeuruga karena banyak dosa. Akhirnya nama kita berpindah kepada pintu neraka. Kenapa? Karena Allah sudah tidak ridha lagi kepada kita. Pat tanda Allah Taala geugalak keu geutanyoe? Nyoe ka tajak beuet, berarti bak tanda tanyoe galak geuh lé Allah. Allah Taala geusayang keupada geutanyoe. Makna galak, yufaqihu fiddin. Artinya ada kita dalam kebajikan, ada kita dalam rahmat. Bagaimana yang dikatakan dengan rahmat? Na geutanyoe teungku dalam ibadat, roh geutanyoe dalam kawan ureuëng nyang hana peulikot syariat. Ubeuet ngon rayeuk tanyoe han talawan agama Allah. Nyoe contoh syèk meukeue. Tanyoe ka rata-rata malam tadeungoe. Rata-rata pengajian tadeungoe. Nyoe geutanyoe nyang muda-muda nyang agam-agam. Ataupun geutanyoe nyang agam-agam nyang takira droe teumuda. Meu'en mat HP, peuhabéh masa deungon HP, peue game, kon-kon game, ateueh nama hana manfaat keu akhirat, nyan desya, tiep malam tadeungoe. Na muphom ka peugohlom? Bèk tameu'en game, kareuna nyan boh-boh umu hareuem. Kon lôn mantong nyang peugah, bahkan MPU telah memvonis, telah memberi fatwa sesuai dengan ayat Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Secara sengaja membawa diri berada dalam neraka, hukumnya haram. Na muphom teuka peugohlom? Hai malam nyoe muphom lé siat, dang-dang habéh nyoe. Takreuk pungo lom. Ha, puléh-puléh sakét keudroe. Kon han puléh engko, kon ubat tapajoh, resep tamu. Peugah han puléh. Nyan keuh ureueng agam lagèe nyan, keuh ureueng inong lagèe nyan. Nyang agam-agam dalé ngon game, jak inong-inong sibuk ngon TikTok. Padahai tateupeue nyan buet kon hana peutahi. Khém ubé khém. Tapi Allah Taala geupeugah nyan peue kah tugaih lam donya, nyan tok kah. Meunyo han ék kapeubuet ata lôn, ata lôn yue, meunoe mantong kukirém Malik Mamun, kuyue puwoe lam poh sinan kah jih. Bèk kapeusumak donya lôn inan, nyan pih bèk. Geutanyoe selalu berharap kita akan bertobat. Watèe tanyong lé ureueng, "Hai bèk lé kameu'en, hana kumeu'en lé lheueh nyoe, kupeuhabéh pakèt nyoe lôn ka sép." Hai boh peue habéh pakèt, enteuk ka kajak bak wifi jih, hana kupeuhabéh bi nyoe sagai. Han kulakèe lé boh seudeukah. Berarti nyoe nyang teukeudi na tinggai, meunyoe meunang kali nyoe kumeuseudeukah mandum ilôn kupiôh. Janji-janji semu itu selalu datang dalam hati. Iblih jipeuisut jeue. Peue kaya deungoe nyan, peue na habéh péng ma teungku nyan, engka meu'en laju kon. Nya, ikheun lé Iblih dan nyang tukang deungoe taeu. Langsong cocok. Meunyoe lagèe nyoe generasi nyang na uroe nyoe, ilôn hana malèe ku teungku ipeugah Aceh teungku Isa gasien. Memang si gasien. Gasien memang Aceh nyoe. Ka apa-apa Aceh nyoe. Selama kita tidak bisa memberi nilai terbaik untuk agama, kamu itu manusia yang paling hina di atas dunia Allah Taala. Nyan kon lôn kheun. Kon lôn nyang peugah ata nyan, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya," semuanya dalam kehendak Allah. Ridha geutanyoe takhianat Allah, Allah Taala ka awai ka geupeugah, "Ka ilanya ka malông kubalah, ku ilanya ka." Kutôb peurasaan seunang bak kah, akan lôn pinah peurasaan nyan keumbali di saat engkau aku berikan kebaikan kembali. Nyoe uroe nyoe malam nyoe tanyoe tacoba mulai kembali. Maséng-maséng tanyoe na keusalahan. Sehingga Nabi phon neupeugah, meunyoe ureuëng gét roh jak beuet. Ka tajak beuet teungku tanyoe, bak takira keudroe teugohlom gét. Peue bék tajak beuet lé? Teutap. Mahai tem jeuet ku. Dum ka tajak gohlom jeuet, apalagi meuhana tajak. Tanyoe payah tacok keusimpulan nyang positif. Meunyoe pikeran geutanyoe gohlom tahijrah bak positif, tidak akan pernah lahir pikiran-pikiran positif dalam kehidupan geutanyoe. Mandum keuputusan nyan bak geutanyoe, artinya melalui ilmu, melalui iman, melalui Islam. Mangat bagah goe teubagi. Bertemanlah dengan orang-orang baik. Nyang teuh ureuëng gét nyan, ya, ureuëng na seumayang. Mai jih na seumayang cit meu'en sagoe. Bahkan lé seumayang, awai jih tiga. Ataupun lé ureuëng jih na geuseumayang, ikan nyang geuseumayang na teumpeue na, geujak beuet na teumpeue na, tapi desya na gohlom mantong geupeubuet. Hai ma, meunyoe nyan dan neutanyong hai bang, iji untuk gét geutanyoe bertahap. Lagée lahé lam donya nyoe si, dasar sebenarnya ka gét. Tetapi karena lé geutanyoe desya ka meutindih, ka meulapéh-lapéh, akhirnya payah tapeuleueh saboh-saboh. Hana thé teungku sigoe rot. Lagée contoh, geutanyoe tasamak ija nyang ilih lé asée. Nyan hase hana thé ngon sigoe rhah. Payah taplé tujoh goe ié dalam kawan tujoh nyan beuna ié tanoh. Nyan peurintah, pakon lagée nyan geukheun ta'abud. Lagée nyan peurintah Rasulillah, lagée nyan peurintah Allah. Pakon faedah, ada hikmahnya. Nyang hikmah nyan kadang hana tadong lé geutanyoe hana masalah. Nyang penting geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang peubeutôi nyang ka lheueh geupeugah dalam agama. Tasambong ata tanyoe, meunyoe memang tanyoe mantong geulanjutkan keubajikan lé Allah. Phon ilée, nyoe ilôn tugaih lôn peugah, kon keudroe, keudroe lôn. Nyoe ilôn lôn ulang. Saya bukan orang yang lebih baik di antara ureuëng droen bak malam nyoe. Bék neupike ban lôn, lôn duek inoe, lôn, lôn mat mic, lôn peugah haba, lôn nyoe neucok lé ureuëng droen sebagai peumateri. Adakah saya ini orang yang sangat baik di antara yang ada? Nauzubillah, summa nauzubillah. Kon, kon. Hana gét tu. Meunyoe lôn gét, kon lagée nyoe. Meunyoe lôn gét akai, kon lagée nyoe. Keubeutulan, malam nyoe lôn di sinoe. Di gampông nyoe, neuundang lôn keunoe, neuyue duek lôn inoe. Ini keubeutulan. Keubeutulan, bak watée nyang laén bukan lagée nyoe. Karena ilôn lôn teupeue droe lôn hana gét, maka saya mencoba untuk membenarkan ata-ata nyang hana gét nyan, lôn coba hadirkan droe dalam keadaan gét. Lôn berterima kasih keu ureuëng droeneuh. Kon lôn malam nyoe jak peugét droeneuh, tapi ureuëng droeneuh lah nyang peugét lôn. Neujok mic bak lôn, neuyue peugah haba, alangkah sangat gila diri lôn. Hana akai lôn. Berarti pengkhianat lôn. Kalau seandainya yang saya katakan pada malam hari ini, saya melupakan apa yang pernah lôn katakan bak ureuëng droeneuh. Malam nyoe kon lôn gurée neuh, ureuëng droeneuh gurée, lôn nyoe murit. Lôn peugah dikeue ureuëng droeneuh, neusimak lé ureuëng droeneuh. Kalau seandainya iya, alhamdulillah. Kalau seandainya tidak, maka lôn mesti berusaha untuk lebih baik ke depan. Kon ngon droeneuh. Mandum tanyoe berusaha, droeneuh lagée nyan, lôn lagée nyan, geutanyoe berusaha beugét di hadapan Allah. Kiban cara Allah Taala selanjutnya geupeugét geutanyoe? Phon ilée geupeugét geutanyoe roh lam kawan ureuëng jak beuet, nyan ka gét sigoe rot. Meunyoe memang kebaikan nyan mantong berlanjut, Nabi teungku nyang peugah, kon lôn peugah. Na kitab dumpeue, na hadis Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi? Peurtama ilée tajak kaji, tajak beuet, tajak deungoe. Watée ka lheueh tadeungoe, alhamdulillah, tanyoe ka roh lam kawan ureuëng gét. Meunyoe memang Allah Taala geuneuk peugét geutanyoe ngon sabab ka roh lam gét, kiban cara? Na cara. Iza aradallahu bi 'abdin khairan. Kalau seandainya Allah masih menginginkan di kau itu orang-orang yang benar-benar baik, baik kan bak manusia, baik di sisi Allah, insya Allah akan baik dalam pandangan manusia. Gét bak pandangan manusia, gohlom teuntée gét nyan na bak pandangan Allah. Pat tanda teuma gét nyang selanjutnya? Nabi neujaweueb, "Fabasarahu bi uyubin nafsih." Terima, mak. Nyoe malam nyoe kan. Nyoe hana lôn lakée-lakée idin, hana lôn peugah-peugah kaseb. Meunyoe memang bak lôn rasa that hai lé, nyoe kadang-kadang lam tiba-tiba lôn kheun wallahu alam, langsong lôn peuthét. Nyoe lôn lakée meu'ah, kon lôn peukeucewa ureuëng droeneuh. Leubeh-leubeh trok bunoe sika teulat. Kalau lôn peugah memang ka dari bunoe asa. Teulat bacut trok lôn, acara neumulai bak awai. Pakon lé teulat, Abi, ya? Nyang peurtama, hék lôn that-that trok lôn pih bunoe gohlom deungon lôn peugah haba. Jadi, takengon ngon lôn treun bunoe cot uroe, Maghrib 15 minét sigohlom Maghrib trok jiniet. Lôn plé ié na dua boh pluek ateueh muka lôn. Lôn peugadôh hék, lôn seumayang Maghrib, lôn sôk bajée lôn teubiet lom. Na peungajian bunoe di Ulée Glé, di keudè Ulée Glé, di pasar Ulée Glé. Karena ka treb ka janji deungon ureuëng nyan, malam nyoe peuphon beuet. Ka padum-padum goe ka tapakat beuet, geupeugah lé ureuëng nyoe, "Biya meunoe meudan, kamoe meumulai ék beuet watée ka trok droeneuh." Jadi teuingat lôn, bék gara-gara hana meureumpok gob ék beuet kareuna lôn. Maka bak malam nyoe dan lagée nyoe keuputosan Allah, lagée nyoe keuheundak Allah, ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Lagée nyang geukeuheundak lé Allah nyan nyang beurlaku. Bék tapeukeucewa droe teuh. Meunyoe tapeukeucewa droe teuh, berarti tanyoe rôh dalam kawan ureuëng hana gét. Percuma droeneuh hék bak neupreh, ilôn teuthèe lidah bak kujak, soe hék. Nyang panitia bumpung bék ka upat lôn, han ku uma. Sabab ilôn pih gohlom teuntée gét that akai ku. Ma biya keubah ri kuma han geubi dendang-dendang. Meuhadang nyang meunan, teungoh ka kheun lom. Tapeumeu'ah memang, karena tanyoe na keukurangan-keukurangan. Kon lôn peudab dub jantong ureuëng droeneuh. Teutapi ka lôn peugah neumaklumi, meunyoe ka lôn peugah lôn jak, keuheundak mandum bak Allah. Nyang peutrok Allah Taala, alhamdulillah ka trok. Dan inoe mungkin siat treuk lôn treun inoe. Ureuëng droen bisa beristirahat dengan aman mungkin. Hana neulheueh tenda malam nyoe, neulheueh singoh beungoh, karena mungkin lelah. Jeuet jak istirahat di droen panitia. Doa bak ureuëng droen mandum, doa bak droen mak. Saya mengharapkan doa daripada yatim dan piatu. Karena payah lôn lanjut perjalanan. Beutrok teungku singoh beungoh u Meulaboh, karena na acara, meunyoe teukeudi hana halangan sapeue, singoh beungoh na beuet di Meulaboh. Ma hana hék, hék. Ma pakon neujak, hana hék, hana hak geupeugah lé ureuëng tuha. Sauna geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe hana hék, hana hak, ubeuet hék, ubeuet hak, raya hék, tameudoa beujeuet keu hak. Bèk meuhok-hok teuh. Hok-hok teuh teuma. Memang ka lagèe nyoe, ka keuh lagèe nyan. Maka di geutanyoe meunyoe teukeudi göt nyang seulanjutnya nyoe, tanyoe ureuëng jak beuet mandum lôn deungoe bunoe, berulang kali tanyoe beuet inoe meulasah. Na beuet malam Rabu, na beuet khusus aneuk muda, na beuet ureuëng tuha, na ureuëng tuha agam, na ureuëng tuha inong. Kamoe thon-thon teungku tabeuet. Mat intang toh lé nilai. Nyoe Nabi neupeugah supaya geutanyoe bèk rhot seumangat. Kalau seandainya Allah melanjutkan kita termasuk orang yang baik. Meunyoe idéh bak hadih jih geukheun deungon man. Meunyoe inoe Allah Taala ka neukheun deungon abdun, tidak lagi dengan man. Berarti itu sudah termasuk manusia-manusia pilihan. Bagaimana Allah menampakkan kebajikan itu masih ada dan terus berada dalam kehidupan geutanyoe? Iza aradallahu bi abdin khairan, meunyoe Allah Taala mantong geurencana tanyoe nyoe ureuëng nyang gét, fabasaruhu bi uyubin nafsi, maka Allah akan neupeuleumah dalam até geutanyoe, akan geupeuleumah bak mata geutanyoe, akan geupeudeungoe bak punyueng geutanyoe, peue atra nyang geupeuleumah, peue atra nyang geupeudeungoe, peue atra nyang ka lheueh tadeungoe dalam neubeuet. Akhirnya, kita bisa melihat aib-aib, artinya kesalahan-kesalahan, kekurangan-kekurangan yang hana geugalak lé Allah, baik atra nyan secara zahiriah bak tuboh tanyoe ataupun secara batiniah nyang na dalam até geutanyoe. Muphom jih bagi tanyoe de secara terang-terangan, dengan penuh keberanian, kita berani mengatakan di hadapan Allah, "Ilahi inni abdukal abid." Ya Allah, lôn nyoe hamba Droeneuh. Ya Allah, lôn nyoe lamiet Droeneuh. Uroe malam, ya Allah, lôn plueng daripada peurintah Droeneuh. Walaupun lôn yakin, ya Allah, lôn nyoe akan kembali pada suatu ketika kepada hadapan Droeneuh. Ya Allah, lôn barokon na lôn deungoe-deungoe dan lôn sadari, tapi saya tidak mampu, ya Allah, karena hati saya tidak mau mengikuti, karena ka awai digoda lôn lé nafsu, karena lôn dipengaruh oleh syaitan, karena budaya dunia kejahatan yang ada, saya tidak mampu melawannya, ya Allah. Lôn na lôn deungoe nyang Droeneuh hôi, ya Allah, peue atra geuhôi lé Allah Taala uroe dan malam. Ya ibadi, wahai hamba-Ku, inni ud'uka ilayya. Uroe malam lôn hôi gata, lôn yue woe bak lôn. Artinya lôn yue ibadat keu lôn, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Bèk kapiôh-piôh ka ibadat, karena hana trép lé maté keuh. Watèe ka maté keuh teungoh teulah, ka hase lé kapeuglah peue atra na utang teuh deungon lôn, geupeugah lé Allah. Wahai hamba lôn, inni ud'uka ilayya, uroe ngon malam lôn hôi gata, fin nahari wal layal, uroe malam lôn hôi gata, lôn yue woe bak lôn. Wa anta tarda wa tadhhab ila ghairi. Tapi hai manusia, kah kapeuklo-klo droe keuh. Ikah hai hamba kapeubatat-batat droe keuh. Ngon ruweueng keuh kadeungoe nyang lôn yue. Kuyue ibadat, han kubi hareukat uroe ngon malam. Hana lôn tham kah kacok ata lôn peugöt, memang kupeugöt sigoe keuh. Tapi kajaga watèe, kajaga hak keuh. Na hak gata, na hak lôn bak gata. Ata jatah gata tok cok laju, ata jatah lôn nyan bèk kapeugadôh, wahai hamba. Wa anta tadhhab wa tarda ila ghairi. Tetapi engkau sangat ridha, secara bahagia geutanyoe mak, tapeulikot su azan, tapeulikot suara-suara kebajikan, tapura-pura hana deungoe watèe na pengumuman imlasa, Tapura-pura hana teupeue watée na ureuëng diajak tanyoe bak keubajikan. Bahkan dalam até geutanyoe terkadang-kadang tak ridha kita diajak dalam keubajikan. Walaupun kadang hai talawan deungon peurkataan, tapi até dah hana seunang. Na keujadian bak geutanyoe, watée tangieng ureuëng-ureuëng sidroe-droe dalam dunia nyoe, na lakoe geukalon peurumoh, hana puas até geuh, sabab di gobnyan peurumoh gobnyan gét akai. Watée geuneuk duek siat di lakoe rumoh, geutanyong lé peurumoh geuh, "Hai Abu, peue neuduek lom? Eh, ka azan di meulasah. Peue hana neujak jamaah saboh nyoe?" Meucéh di lakoe. "Alah hai mai, kupiôh hék rian. Hai Abui, hana treb hék inoe lam donya nyoe. Nyang donya nyoe siteumpat meuhék-hék. Hék tamita raseuki, hék taibadat, hék tahareukat, hék lé geutanyoe bak talawan nafsu, hék bak talawan Iblih, hék geutanyoe bak tapatéh peurintah Allah. Hai Abui, paki, meunyoe teukeudi meuninggai teuh, hana neureumpok seumayang jamaah." Meunyoe lakoe na jak beuet hai seuôt, tapi lam até sakét. Bukan jih pempet-pet kujak inoe. Geubeudôh geujak. Nyang ladôm geukheun hai, panyang lôn beuet ngon kah. Hana ka teupeue teungoh hék, geudhôt. Singoh lakoe nyoe hai woe u rumoh di arah Maghrib. Pak Sim, duek bak nyoe meujaga keudroe. Duek bak simpang peuet keudroe. Oh, watée geuwoe u rumoh geumita cara untuk geupeungeut. Nyoe keu contoh, keu contoh mantong. Meunan cit lé peurumoh. Geuilah daya bék meureumpok deungon ureuëng-ureuëng nyang meungajak baik. Nyan beurtanda tanyoe mantong brok, tapi gohlom yakin Allah geukheun. Sampoe pajan ék ka plueng geupeugah lé Allah, "Lôn kuyue woe droe keuh bak Lôn, ngat mudah kujok nikmat dan rahmat keu droe keuh. Ngat mangat ka teurimong rahmat Lôn, ngat ridha Lôn keu droe keuh." Tapi ikah ka plueng, "Wa anta tad'uni abada." Ikah manusia nyang Lôn yue han ka tem peubuet, tapi droe keuh uroe malam ka lakée bak Lôn, "Antarhamuka, ayyarhamuka." Semoga Aku memberikan rahmat kepadamu. Ci pike, hai manusia. Ikah ata Lôn ka lakée, ata kah nyang ka kujok lé Lôn? Kon peureulée Lôn, peureulée droe keuh. Cuman kuyue kupeuingat, geupeugah lé Allah, "Fazkurullah wa la tansa." Ingatlah kepada Allah, artinya ingat kepada perintah, jangan engkau melupakannya. Nyan teungku ka sabe-sabe geupeugah dalam neubeuet. Teutapi lé geutanyoe hai tem jeuet lom. Na ureuëng bék ilée geupeubuet geudeungoe beu geuh. Na ureuëng bék ilée geupeubuet geukalon beu geuh. Na ureuëng bék ilée geupeubuet geuingat beu geuh. Geupeutapih-tapih, sigoe-goe na rasa hadir dalam até, paki meunyoe maté lôn le that desya. Dudoe na ureuëng laén tukang ha, hana mampu lé ka. Nyang meunan tapeugah-peugah maté teuh bak ureuëng ka. Hana keunong sagai peurasaan pulôi nyoe. Sang hi karab meuninggai boh, lambung kah. Lambung ipeugah. Hana peugah-peugah meuninggai. Ka jijak bak dokto dalam lé, ka ijak peuriksa. Nyan droe teuk iya keu ureuëng kan iya keu maté. Keu maté geuyue ingat, tapi até ka teuingat keu maté, peugah lambung ku ngabek teuingat teuh. Nyan santeun pasien ngon dokto. Putra santeun, santeun sakét. Watée na ureuëng teuingat keu maté, na ureuëng peugah nyan lambung. Leubeh gét lambung item teuingat keu maté, otomatis geutanyoe bisa beuribadat. Teutapi na ureuëng laén teungku ibri seumangat, hana mampu lé kah. Igob brat lom sakét hana maté, goe lagée maté, lagée yo kah maté. Ikah meumeu'oh taoh tan sakét ka peugah-peugah maté. Hana mampu lé, ka lagée ureuëng leubeh amai, ka hawa keu maté. Idhôt teungku. Padahai ingat keu maté nyoe peurintah. Meunyoe memang geutanyoe gohlom teuingat keu maté, meunyoe geutanyoe uroe nyoe mantong sampoe tamaté-maté untuk tapeusapat dunia, bertanda Allah belum suka kepadamu. Allah Ta'ala barô geupeurôh tanyoe galak, geubeurôh tanyoe lam kawan ureuëng beuet. Tapi Allah Ta'ala gohlom geubri jeuet dalam até tanyoe, gohlom geubri muphom. Akhirnya kita mengakui di mana letak kesalahan geutanyoe. Meunyoe tanyoe gohlom geugalak lé Allah, meunyoe Allah Ta'ala gohlom beutôi-beutôi galak keupada geutanyoe, teukabô teungku hana tathèe. Tanyoe selalu menganggap diri kita lebih baik daripada orang lain. Enggan menerima kebenaran. Meunyoe hana meusoe-soe peugah, hana tapeudeh. Walaupun ata nyan beutôi, geutanyoe merasa diri droe teuh leubeh baik. dan geutanyoe merasa aman dengan ibadat nyang ka geutanyoe lakukan. Lé geutanyoe tidak seolah-olah tiada persoalan dengan kehidupan yang dirasakan oleh orang lain. Nyan bertanda Allah belum memberikan hatimu hidup untuk mengerti apa yang diperintahkan oleh Allah. Nyoe keuh nyoe hai syedara meutuah. Peureulée tajak beuet, peureulée tajak deungoe leubeh-leubeh teuntang masalah Isra dan Mi'raj. Pakon Nabi trok tingkat akhé Isra Mi'raj, neupiléh lé Allah Nabi Muhammad nyang Isra dan Mi'raj, lagée nyang reuncana tamupakat peugah lé geutanyoe malam nyoe. Karena Rasulullah tidak pernah protes apapun. Rasulullah tidak pernah bertanya. Rasulullah tidak pernah mempertanyakan pada Allah, "Kenapa ya Allah Engkau berikan ini kepadaku?" Hana pernah. Tapi lé rasul-rasul laén dalam sejarah, walaupun tidak sering, tetapi ada nyang kon geuprotes Allah, tapi geuteumanyong, "Keupeue lagée nyan lôn peubuet ya Allah?" Nabi geutanyoe lagée geupeurintah lé Allah, hana pernah geutanyong, "Pakon meunan ya Allah?" Han pernah. Pakon hana pernah geutanyong? Karena Rasulullah ureuëng-ureuëng nyang neupiléh lé Allah sebagai contoh teuladan bagi umat nyang na bak akhé dunia. Nyan teungku tanda ureuëng gét, berarti tanyoe takui droe teuh brôk. Man meunyoe Allah Taala hana geugalak tanyoe dalam gét, kiban cara? Iza aradallahu bi abdin su', kalau seandainya Allah Taala merencanakan kepada hamba itu, siapapun dia, boleh jadi geutanyoe, boleh jadi gob, boleh jadi keluarga tanyoe, boleh jadi keluarga gob. Artinya di Allah Taala, tho beurangkasoe tanyoe dan gob tetap hamba geuh lé Allah. Hana meudaleh ngon Allah. Kalau Allah Taala merencanakan dirimu dalam kejahatan, fa ummiya ala uyubi nafsi. Allah akan membutakan matamu, engkau tidak mau mengakui terhadap kejahatan yang pernah engkau lakukan. Nyoe, tacok keusimpulan ilée beuh, intan teuh teungku. Tanyoe tadong malam nyoe. Ét malam nyoe tanyoe ét na ka tajak. Adakah roh tanyoe dalam kawan ureuëng nyang geupeugét lé Allah dalam dunia nyoe, ataupun geutanyoe mantong bertahan pada angka brôk? Lagée beurita nyang tadeungoe, Aceh masih bertahan pada angka termiskin se-Sumatera. Geutanyoe angka terbodoh sedunia. Pati dia meukeudai. Nyan nyang ijaweueb kon lôn ku, ilôn kujaweueb droe keudroe ku, idroen jaweueb droe keudroe. Meunyoe gohlom neudeungoe jaweueb, nyak beuet lom. Alhamdulillah, bak malam nyoe Allah neubri keuseumpatan keupada geutanyoe. Seumoga apa saja nyang tanyoe lakukan bak malam nyoe, tareumpok bacut ka han rayeuk di ateueh janji Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Seumoga ada nyang geutanyoe keureujakan bak malam nyoe meunjadi amal terbaik di saat geutanyoe taliwang tawoe bak Allah. Dan nyan payah tamita, karena Allah neukheun, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha, wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Beurangkasoe mantong hamba, beurangkasoe mantong gata nyang na lam donya, nyang tayakin gata akan tawoe bak lôn, dan andai kata hana tayakin gata teutap lumpuo geupeugah lé Allah. Tapi gata-gata nyang ka lôn bi sadar lé Allah, hai teuh, gata na lôn bi Islam nyoe keu geutanyoe. Na geubi Islam lé Allah, geubi ma di Islam, yah di Islam, geupeuudeb lam gampông Islam. Até treb-treb ka hana teuingat keu maté, maté lé ureueng sampéng rumoh teuh. Teuingat lé bacut, oh, peue na goe mantong maté-maté nyan. Mantong goe meuwét-wét malée mawöt lam donya nyoe. Meunan lah kira-kira. Tanyoe tayakin droe teuh akan maté. Peue tugaih geutanyoe meunyoe tayakin droe teuh maté? Allah geujaweueb, "Meunyoe mantong ka patéh droe keu maté, falya'mal amalan shaliha." Kerjakan amal kebajikan, tinggalkan yang namanya kejahatan. Keupeue? Kon keu lôn geupeugah lé Allah, keu droe keuh. Supaya gata menjadi orang-orang yang tak kecewa pada hari kiamat. Engkau tidak menjadi manusia yang kecewa di saat kematian. Dan engkau tidak pernah merasa sendirian di saat engkau berada dalam alam barzakh. Karena anakmu, keluargamu, hartamu tidak akan pernah ikut menemani dirimu. Yang akan menemani geutanyoe dalam alam barzakh hanyalah amal kebajikan ataupun amal kejahatan. Pilih yang mana tergantung bagaimana iman. Kiban hi iman geutanyoe. Semoga geutanyoe rôh lam kawan ureueng gét syedara meutuah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beutabi-tabi Allah Taala limpahkan, Allah Taala curahkan kepada Baginda Muhammad. Leubeh-leubeh teungku nyoe buleuen, nyoe buleuen keuagongan. Walaupun tanyoe na tadeungoe nyang bahwa ikeue nyoe lah buleuen Rasulullah, Sya'ban itu bulannya Nabi Muhammad, Rajab itu bulannya Allah, Ramadan adalah bulan yang Allah Ta'ala berikan syahrun bagi umat Nabi Muhammad. Apa yang mesti kita lakukan dan kenapa namanya demikian? Nyan na kelebihan-kelebihan, leubeh-leubeh tanyoe na daya beuet, adak hana tapeugah-peugah that, tetapi malam nyoe tapeugah teungku bacut nyang mungkin jareueng-jareueng tadeungoe bak beuet ataupun na tadeungoe, tetapi hana geuulang sabe-sabe. Nyang ka teuntée nyoe buleuen Rajab, Nabi Muhammad, Nabi tanyoe Nabi Muhammad, Allah neuberi kehormatan kepada Rasulullah yang tidak pernah diberikan kehormatan kepada orang yang lain, kepada nabi yang lain, kepada rasul yang lain. Hanya Muhammad yang mendapatkan kemuliaan itu. Yang Isra dan Mi'raj. Berangkat tengah malam, dalam jangka waktu sekejap, tak lama, berangkat tengah malam, pulang sebelum pagi. Kenapa bisa terjadi? Di situlah nampak kudrah iradah Allah, di situlah nampak kesempurnaan kemuliaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Muhammad. Isra dan Mi'raj, banyak nilai yang perlu geutanyoe lihat. Ada nilai keimanan, ada nilai ketulusan, ada nilai ihsan, ada nilai kecintaan, ada nilai kepercayaan yang tiada batas, ada nilai sejauh mana Allah mencintai Rasulullah dan kita berhak mencintai Rasulullah walaupun tidak akan pernah sama sebagaimana Allah mencintai Muhammad. Yang sewajarnya putra nyang peureulée tanyoe peubuet, meunyoe tanyoe ureuëng awam, ureuëng gampông, talakée tulông bak Allah. Tanyoe bék jeuet keu ureuëng nyang le that meumasalah. Kiban cara tapeugah bak Allah, ka han tateumé peugah panyang-panyang, beuleu tabaca astaghfirullah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, ataupun hai takheun 'et nan panyang, takheun mantong 'et astaghfirullah, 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 astaghfirullah. 'Et nan dubna le sebanyak nafas yang Allah Ta'ala berikan kepadamu. Tapi amai tanya, kalau kamu ingin dekat dengan Allah, perbanyakkan istighfar. Selanjutnya, putra tugaih ini mengagungkan kemuliaan Nabi Muhammad, karena Nabi neupeugah, malam yang paling bersejarah dalam udeb lôn, malam yang paling berkesan selama udeb lôn di dunia adalah malam di saat aku bertemu langsung dengan Allah, aku melihat Allah dengan mata kepalaku. Kheun Rasulullah, watée Nabi ka neutreun bak Isra Mi'raj, peue neukheun lé Nabi? Neukheun lé Nabi, "Ra'aitu Rabbi bi'aini ra'si." Aku melihat Allah dengan mata kepalaku. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Dan mak meutuah. Nyan ayat nyan tanyoe sering tadeungoe. Bahkan jeuet tahafai. Walaupun na manusia lam donya nyoe kotak-kotak, nyang keubeue buet jih hana galak ai. Tanyoe tapujoe Rasulullah, tapujoe Allah. Ipeugah bék pujoe Nabi Muhammad berlebihan. Soe tidak tapujoe meunyoe kon Nabi Muhammad? Allah Ta'ala langsung neupeugah, "Lôn nyang peurintahkan gata seumayang, tapi lôn hana kupeurintah, lôn hana kuseumayang. Mustahil aku lakukan itu, karena itu bukan pekerjaanku. Lôn Tuhan nyang ciptakan gata, nyang ciptakan perbuatan gata. Di antara buet nyang lôn peugah keu gata, seumayang, puasa, jakeuet, haji, dan buet-buet laén. Aku tidak pernah mengerjakan itu karena aku bukan kalian," peugah lé Allah. "Lôn Tuhan, gata hamba, tapi tidak dengan salawat." "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Aku Tuhan yang menciptakan Muhammad. Akulah Allah, Tuhanmu, Tuhan siapapun. Akulah yang berhak. Akulah yang sah. Tuhan yang sebenar-benarnya. La ma'bud illallah. La maujud illallah. Hana laén keucuali Lôn, nyang laén sapeue tan. Karena na peue laén Lôn peuna ilôn. Sedangkan Lôn na keu dipeuna lé peue laén. Lôn nyoe na, wujudku adalah wujud abadi, wujudku adalah wujud hakiki. Nyan tauhid. Jadi, bèk ingat-ingat nyang kon-kon. Allah Taala geumeuseulaweuet kepada Nabi Muhammad, malaikat bersalawat. Yang paling banyak malaikat bersalawat kepada Baginda Muhammad adalah bak malam Isra dan Mi'raj. Nyan Nabi teungoh neujak neudampingi lé Jibril, ubena makhluk nyang na dalam dunia nyoe mandum meuseulaweuet. Barakna haula. Mandum makhluk diharapkan keberkatan beugeubri lé Allah. Maka dengan kehadiran Rasulullah, barakna haula linuriyahu min ayatina, semuanya mendapatkan rahmat. Muhammad adalah sumber kehidupan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mensyukuri nikmat hukumnya wajib. Wa in syakartum la azidannakum, meunyo hana tatem syukur berarti tanyoe ka anggeur. Nyan juga ka lheueh tabeuet. Dan óh watée ka selesai Nabi trok bak teumpat nyang geutuju. Artinya Nabi berada pada makam lil hawadis. Di saat itulah secara langsung Allah mengucapkan kesejahteraan kepada Muhammad, neuucapkan rahmat dan sejahtera kepada Nabi Muhammad, dan Rasulullah mendengar sendiri ucapan Allah. Walaupun bak watée nyan tanpa huruf, tanpa suara. Nan teupeue nyang geukheun lé Allah, nyan keuh nyang geuyue kheun bak geutanyoe uroe nyoe lam seumayang teuh. Meunyoe tanyoe hana tatem seumayang, berarti tanyoe manusia paleng kureueng aja nyang na dalam dunia. Hana ajaran geutanyoe sama dengan. Hana pikeran geutanyoe. Allah Taala geuyue kheun ata nyang gobnyan kheun keu Nabi Muhammad. Geupeurintahkan lé Allah bak Jibril, jak treun peurunoe Muhammad, i Muhammad ganti peurunoe umat nyoe. Lôn keuneuk bi rahmat keupada awaknyan bandum, geupeugah lé Allah. Meunyoe hana ibantah lôn. Watée Allah Taala ka Nabi geutanyoe meureumpok deungon Allah, peue geukheun lé Allah? Nyan keuh bék tinggai-tinggai lé seumayang. Leubeh-leubeh ureuëng hana seumayang nyoe brok that teungku. Ka sabe-sabe tapeugah. Tapi hai lôn-lôn bak ulée teuh. Makhluk paleng brok ateueh rhueng dunia nyoe, bahkan leubeh brok, leubeh jahat, leubeh tak bermoral daripada Iblih laknatillah. Tho ureuëng hana seumayang, baik inong dan agam. Ureuëng sengaja-sengaja han tem seumayang. Seunang-seunang geuh, galak geuh memang hana beuban geuh hana geuseumayang. Nyan brok ureuëng nyan ngon Iblih, paléh ureuëng nyan ngon Iblih. Pakon? Iblih nyang han jisujut lé Iblih kon keu Allah, keu Nabi Adam. Meunyoe keu Allah, Iblih barangkajan jitem sujut. Teutapi Allah, meunyoe kah ka sujut keu Lôn, hai Iblih, Kupeurintah kah ka jisujut keu Adam. Nyoe peurintah Lôn. Kon kuyue seumah makhluk, peurintah Lôn kuyue sujut. Lam Quran geupeugah lé Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala? Nyang hana tem sujut illa iblisa. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Usjudu fasajadu malaikah. Mandum malaikat geusujut, hana geubantah. Lé Iblih nyang item sujut, idong lagée biasa. Watée malaikat ka geusujut, Iblih na lam kawan nyan watée nyan, hai sujut idong. Geutanyong lé Allah, "Lima mana'aka an tasjuda li Adama?" Peue urusan kah Iblih mat uroe nyoe hana ka deungoe peurintah Lôn? Kuyue sujut kah keu Adam, pakon kah ka bantah Lôn? Pakon kah hana ka sujut? Ma mana'aka an tasjuda lil Adam? Siapa yang melarang dikau? Apa gerangan engkau tidak mau bersujud kepada Adam? Peue hana ka kuwi nyoe peurintah Lôn? Ijaweueb lé Iblih, "Ana khairun minhu." Ya Allah, hana peureulée lôn sujut keu jih, pakon göt lôn ngon jih. Geutanyong lé Allah Taala, "Eu, ka kateupeue bantah lôn kah? Pat kateupeue göt kah ngon jih? Soe peugah bak kah? Kah kupeugöt ilôn, jih kupeugöt ilôn. Pat kateupeue kah?" Ya Allah, khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin. Meunurot timbangan lôn, meunurot akai lôn, meunurot pikeran lôn, lôn leubeh göt ngon jih. Intan teuh göt kah? Lôn neupeugöt bak apui, jih neupeugöt bak taneuh. Jadi tiban mai kah? Hana kusujut. Fakhruj, geupeugah lé Allah. Mi hana kasujut, teubiet. Gét. Kutem teubiet daripada kusujut keu jih. Tapi meunyoe keu Droen, ya Allah, beurangkajan kutem, hana pernah kubantah. Allah Taala beungéh keu Iblih kan gara-gara hana seumayang, Bu. Hana item sujud sigoe keu Nabi Adam. Neuci bandeng, neuci bayang. Dubna beungéh Allah keu ureuëng nyang hana seumayang ka meuthon-thon. Sigoe hana item sujud. Tok sigoe hana dua goe. Peurintah Allah ka sujud keu Adam. Geuyue sujud siat sagai. Óh lheueh nyan geuyue beuet ulée. Iblih han item. Sigoe han item sujud, geupeuwajéb nuraka lé Allah, geuuse lam syeuruga. Neuci bayang siat, naudzubillah min dzalik, meunyo na keuluwarga tanyoe, peue soh-soh, bék lé roh tanyoe meunyo roh takada beubagaih syedara meutuwah. Azab Allah Taala raya that. Karena keumungkaran nyang tanyoe lakukan terlalu besar. Ureuëng tinggai seumayang han geutanggong jaweueb lé Nabi Muhammad. Nabi geuteupeue tanyoe umat, tapi hana hak. Han geupeuizin lé Allah Taala untuk geubri syafaat. Sehingga ka bék salah keu Nabi awai kon ka geupeugah pengumuman, "Man taraka sholata amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Wahai manusia, hamba Allah, umat lôn, inong dan agam nyang mantong udeb dalam dunia Allah, nyang gata mandum tapreh syafaat lôn. Lôn peugah bak gata mandum, bék pernah gata taharap akan ada pertolongan dari lôn, meunyo gata hana taseumayang siuroe simalam limong watée. Man taraka sholata amidan, barangkasoe mantong nyang hana seumayang, nyang sengaja-sengaja han tem seumayang. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn ateueh nama Muhammad bin Abdullah, lôn ateueh nama Muhammad utusan Allah, saya mengatakan, saya tidak bertanggung jawab kepada manusia yang tidak sembahyang. Neupatéh na, neupatéh na urusan lôn, lôn peugah-peugah. Nyan woe bak haba bunoe. Tatimang-timang, ilôn lôn timang droe lôn. Idroe neutimang droe-droe, dan tatimang-timang keuluwarga geutanyoe. Dubna beungéh Allah Taala keu Iblih gara-gara han item sujud keu Nabi Adam. Geuuse lam syeuruga, hana geupeutobat keucuali jak sujud bak kubu Adam, dan meunyo biet han item sampoe ngon uroe nyoe, bahkan sampoe ngon lheueh kiamat Iblih ka meusumpah, hana iteurimong. Sigoe dilawan peurintah Allah, pakri tanyoe syedara meutuwah nyang talawan Allah Taala uroe dan malam. Idroe neumak neulawan lakoe neumeuuroe-uroe malam, neuanggap nyan peurbuatan seupele. Idroe neulakoe neutinggalkan peurumoh ngon aneuëk uroe malam daripada bimbingan agama. Neukira lé droe ngon na neukirém péng sibuleuen 500 ribée, na neukirém péng 5 juta meunurot kaya droe. Neukira droe kon tanggong jaweueb keu aneuëk ngon peurumoh, kon inan tanggong jaweueb syedara meutuwah. Dubna tanggong jaweueb droe sidroe lakoe di ateueh aneuëk ngon peurumoh droe bak ituri Allah. Kon bak péng. Péng nyan kon tanggong jaweueb. Kon inan tanggong jaweueb. Meunyoe ureuëng ka ituri Allah, adak hana tajok péng, tetap dia itu tak akan kecewa. Droeneuh neujak beuet, droeneuh tok peurumoh neucrôb di rumoh. Hana jeuet lawan, hana jeuet bri peurintah. Idroeneuh lakoe deumi peurumoh. Allah Taala neupeugah, "Wala taqul lahuma uffin." Tapi uroe malam lé geutanyoe lheueh na peurumoh teuh, mama teuh takeubah. Hana yum lé yah teuh, hana yum lé keuluwarga teuh. Idroeneuh ureuëng inong nyang ka na lakoe, lôn mohon bak droeneuh. Karena sayang lôn keu droeneuh dan sayang droe lôn keu lôn. Urusan manobiya sayang droeneuh keu droeneuh sehingga dia peugah bak lôn. Meumasalah lôn teungoh cupo uroe kiamat. Karena wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, qulil haqqa walau murran. Faballigh, sampaikan apa yang namanya kebenaran, meunan peurintah Tuhan. Hai mak, lakoe droeneuh nyang uroe nyoe ka na, ka jeuet keu yah aneuk miet droeneuh, nyang ka na, ka na aneuk miet, nyan ureuëng agam nyan kon cara ma neuh. Ureuëng agam nyan kon cara ayah neuh, lakoe droeneuh nyan kon cara ma neuh, kon cara ayah neuh. Dan nyang bèk na peugah bak lôn, kamoe ibi dia biya meukawen sabe-sabe cara. Hai, deungoe lôn. Gobnyan tugaih ulôn lé. Memang tanyoe cara mandum nunggu. Innamal mu'minuna ikhwah. Nyang taneuk peugah, kon adoe ma teuh, lakoe nyan kon adoe ma teuh. Lakoe geutanyoe nyan kon adoe ayah teuh. Tapi manusia yang sangat jauh daripada kehidupan geutanyoe, dalam istilah kitab, dalam istilah agama geuboh nan dengan ajnabi, artinya orang lain daripada diri kita. Tapi, lé lakoe nyoe ridha geuh. Dari ma nyan geupeulahé lé ma geuh. Meunyoe roh lakoe geutanyoe ureuëng sakét makét, entah padum goe mak geuhnyan sakét gara-gara geupeutimang lakoe droeneuh sakét. Padum arée blang na peureunah geupeuhabéh lé mak tuan neuh. Dub na malam nyang hana teungeut yah tuan droeneuh, artinya ayah daripada lakoe droeneuh, karena susah. Calon lakoe droeneuh meunurot jih, lakoe droeneuh uroe nyoe, aneuëk manyak, aneuëk ma geuh, aneuëk yah geuh meunurot jih. Watée mantong sajan mak, dub na hék mak bak geumeuseuleuah, geupeurasa aneuëk nyan sampoe uroe nyoe ka jeuet keu lakoe droeneuh. Geupeu sikula, geubri pusaka, geujak jok beuet, macam-macam. Berapa ratusan juta mereka habiskan untuk seorang suamimu. Uroe nyoe ka jeuet keu lakoe droeneuh. Meureumpok ngon droeneuh, ban-ban mantong. Ban mantong meureumpok ngon droeneuh, barô saboh aneuëk miet lah kadang, ataupun meuaneuëk miet gohlom na. Adakala si barô lheueh meunikah, meuintat-meuintat gohlom teujadi. Beudôh lakoe watée ka dewasa, geubri keudè lé yah geuh. Meunyoe lakoe droeneuh ureuëng meukat, nyan ata geujok lé mak geuh kadang, ata geujok lé ayah geuh kadang. Oh, neukheun lé droeneuh, "Kon, Nabiya, mak tuan lôn, yah tuan lôn ureuëng gasien. Nyan lakoe lôn karena gigéh droe, ijak éh bak gaki limong, isaba-saba, itheun deuk, han iruboh sarimi, meunan ipajoh ngat trép droe." Pun ke. Hai nyan teuka tapajoh inong mi kreueh-kreueh di meunan nyan, kumong bacut-bacut, droe nyan bacut-bacut. Meunyoe teukeudi lheueh tacok sarimi taruboh, tapajoh nyan droe sigoe rhot, dak teuka jeuet keu éh. Tapi meunyoe tacok sarimi, ha, hana taruboh, tamamah-mamah, tameun laju nyang kon bèk tamamah pih. Meunan cuma krek-krek tameun, thép mai, 3 minggu droe. Dang-dang kumong. Gara-gara cigek bukon, gara-gara gobnyan usaha droe geuh. Bèk ma. Bèk ka, bèk neututô lagèe meunan weueh that. Meunyoe mak tuan droe ka meuninggai weueh arwah, salah-salah geupeugah droe keu burông geuceukak ngon malam nyoe. Bèk meunan akai teuh. Dan droeneuh ureueng agam nyang uroe nyoe droeneuh ka jaya neuh. Bak neumeukat-meukat ka lheueh hareuta neuh. Neuilah daya ngon na moto neuh. Uroe nyoe ka na moto, ka na rumoh neuh. Droeneuh ureueng kaya nyang mantong usia muda. Hai, nyan kon gara-gara jeumot neukeureuja uroe malam hana neuéh. Doa ma neuh ka geuteurimong lé Allah. Mak tanyoe, ya, ma tuan droeneuh cupo. Ma tuan droe keuh hai cut adék nyang manyak bak umu lôn. Uroe malam dari phon lahé lakoe geutanyoe. Mantong lam ayôn geuayôn lé ma geuh. Gohlom teupeuleuet aneuk mata geuh. La ilaha illallah. Beumeutuwah boh jantong hati ma. Nyan ka geukheun lé mak geuh beurojéh. Idroen gohlom lahé neuh, bèk neujak pitô-pitô lakoe. Meunyoe na lakoe, ék jipitô lé peurumoh, nyan kon agam, bencong. Teungoh beungoh cubang ka jipakèk rok. Meunyoe hana teumpat bloe subang, hana peue neupreh kukirém jiniep. Agam-agam bangai. Neuboh yum doa mak neuh. Teungoh malam geuklik, "Hai kak, nyoe kon keu droeneuh mantong lôn peugah, meunan cit droeneuh ureueng agam. Bèk beurangkaho ngon peurumoh neuh. Bèk bang ka neudroeneuh mé jeulamé keu peurumoh, na neumé bungkôh tujoh, na neumé bungkôh lapan. Na neumé bungkôh sikureueng sabab le cara ma teuh." Na pat geulakèe, "Pakon ma biang mama that neupeugah hé ku. Kalau kau peugah bunoe nyan hana paih hé ku." Nyan bukon mak teuh, le that abéh nafah. Meunyoe ma teuh, nyan bagah. Ha, neumaklum-maklum jubé nak cok kati, aléh baju-baju taho. Ha, kan sama cit. Ha. Ma, ma, idroen pih ma neuhôi. Meukan nyoe lôn pun ka salah. Kadang-kadang na ureueng protes, "Meunan cit tanyoe ureueng agam bèk beurangkaho ngon peurumoh teuh. Neuboh yum mak geuhnyan, neuboh yum yah geuhnyan." Dari manyak jameun geupeulihara, geupeusikula, geupeubeuet, dumpeue-dumpeue, geubloe susu. Meunyoe roh susu i peurumoh droeneuh ijép putra na ikheun na. Susu lagèe nyan hai. Teupeu aneuk naga? Ha, teupeu kheun, kupiasan awak nyoe. Nyang bani na idroe watèe manyak, boh na até hana iteupeue ma, bu iya bu geubi. Pakai teupeu nyang dawa lagèe nyoe. 300 ribèe meugah-meugah saboh kotak. Teuthèe lidah riah droe, riah peurumoh droe bak geumita pèng. Tapi uroe nyoe tameumaklum-maklum mantong, tameugöt-göt. Idroeneuh mak, idroeneuh kak, nyang na lakoe neuh, roh droeneuh ureueng peuingat lakoe bèk durhaka ngon mak. Walaupun uroe nyoe le keujadian, ramé mak weueh keupada aneuk, 'oh watèe lheueh na peurumoh. Hai kak, ban saboh geujok aneuk geuh keu droeneuh. Geupeulihara dari manyak trok umu 30 thon. Meunyoe geupeuabéh lé yah lé ma geuh, sibuleuen 1 juta geubi keu aneuk. Meunyoe geubi pèng jajan siuroe 10 ribèe, nyan sama dengan ratusan juta abéh pèng. Keu bajèe uroe raya, keu nyoe keu jéh, demi untuk naseuhat lakoe droeneuh. 'Oh watèe ka lheueh meunikah ngon droeneuh, gaji phôn gobnyan keurija, meunyoe gobnyan peugawée gaji phôn, hana geubloe lom sikrek lukôm keu ma geuh. Geukheun lé mak, "Neuk, bèk kajak bloe lukôm keu lôn, kah ka lheueh kamé tunangan, kabloe meuh laju bacut-bacut." Geureumpok keurija ngon doa mak, ngon useuha ma, ngon useuha ayah, ngon doa adoe-adoe geuh. Teutapi ata gaji peurtama nyan kon keu mak geuh geupuwoe, keu geutanyoe teungku geujok. Dan geutanyoe nyang ka berhasil, ingat, jasa orang tuamu itu terlalu besar. Bèk tajak peugah, "Lôn hana geubri pusaka lé ureueng chik ku, kuthon deuk kujak meurantau rata sagoe, rata ki limong keudè gob kujak éh. Nyoe uroe nyoe lôn ka na pèng, ka na yakin kumita." Hai! Meunyoe lagèe nyan neukheun droen berarti kon aneuk jipeulahé lé ma, droen aneuk manyak jitoh lé ujeuen. Gohlom na tadeungoe teupeu aneuk manyak jipeucéh lé ujeuen. Boh cangguek nyan jitoh lé ujeuen. Aneuk ureueng kon na ma teuh. Meunan cit droeneuh ureueng agam, aneuk peurumoh droeneuh, mak aneuk miet droeneuh. Meusaboh bajèe mak geuh gohlom geurhah, meusaboh bajèe mak geuh gohlom geucok, gohlom pernah gobnyan berbakti, tiba-tiba lheueh trok tunangan, geubeudôh geujak jok u dayah, lheueh trok u dayah nyan pèng droe geusilo abéh, lheueh meunikah geukhanduri ubé raya geupreh droeneuh. Ban saboh aneuk geuh, hék geupeulara ngon ie mata, darah-darah geuh bak tuboh aneuk. Tapi glah geujok, "Cok, nyoe ka jeuet keu peurumoh droe keuh. Ho nyang kajak, kajak. Ho nyang kaba, kaba. Nyoe ka hak kah." Ngon ie mata teungku weueh that até mak. Weueh that. Beutôi weueh tapi hana geupeugah. Nyoe weueh-weueh lagèe nyoe paki. Nyang peutanyoe peugah, bak sot teungku ata bunoe. Peue ata bunoe? Janganlah salah kita menilai kebajikan yang pernah kita dapati. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Bèk lagèe Iblih. Iblih kupeurintah kuyue sujut keu Adam hana iték. Beungèh ku. Ureueng hana seumayang keu lôn kuyue sujut." Ureueng hana seumayang hana sujut keu Allah. Iblih hana sujut keu Adam, makhluk. Ureueng hana seumayang inong agam han geutem sujut keupada Allah. Langsong keu Allah hana tasujut. Iblih keu Allah disujut, keu Adam nyang han iték. Nyoe keu nyoe teungku, brok that ureueng hana seumayang dibandingkan deungon Iblih. Bak malam Isra dan Mi'raj nyan keuh Allah neuucapkan nyang geutanyoe ucapkan dalam sembahyang. Kenapa Allah Ta'ala memerintahkan doa itu seperti demikian? Doa dalam sembahyang, supaya permohonan nyan ngat bèk na qil wal qal, bèk na pendapat nyoe pendapat jih, Allah geuneuk balas secara sempurna. Peue treuk neukheun lé Allah? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyan ata langsong Allah Ta'ala kheun bak malam Isra dan Mi'raj. Allah bersalawat kepada Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah telah bersalawat. Allah memerintahkan orang yang beriman dan yang umat Nabi Muhammad, "Sallu, ya ayyuhalladzina amanu," hai yang beriman, kamu salawat. Meunyoe gata sayang teuh keu droe teuh, gata tameuiman ngon lôn, beutôi gata tameunabi deungon Muhammad Rasul lôn, Habib lôn, lôn boh nilai iman gata melalui seulaweuet. Artinya, di antara nilai iman itulah selawat. Peue geuteupeue lé Nabi? Watée Nabi meugeurasakan, Nabi geudeungoe langsong Allah mengucapkan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Nabi tidak lupa diri. Nabi hana bahagia sidroe. Walaupun Nabi sangat senang, walaupun Nabi sangat bahagia karena geudeungoe nyan langsung ngon punyueng droe geuh dari Allah, kon melalui ata geupeugah lé malaikat. Peue geujaweueb lé Nabi? Nabi hana tuwoe geuh, tanyoe pakon tanyoe tuwoe deungon Nabi. Nan teupeue geukheun lé Nabi? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ya Allah, bék keu lôn mantong neupeusejahtera, ya Allah. Bék lôn mantong neubri rahmat, ya Allah. Kiban si Muhammad, "Assalamu alaina." Neusayang, neupeusejahtera lôn, ya Allah. Neupeusejahtera para nabi-nabi Droeneuh. Kon lôn mantong rasul Droeneuh, ya Allah. Jai that ka ureuëng sigohlom lôn nyang awai neupeumulia ureuëng nyan dan ureuëng nyan geupeumulia Droeneuh, ya Allah. Ureuëng-ureuëng nyan neupeusejahtera, ya Allah. Wa ala ibadillahis shalihin. Ya Allah, na laén nyang kon lôn, umat lôn, ya Allah, hamba Droeneuh nyang tinggai dalam dunia. Mereka orang yang saleh, mereka orang yang beribadat siang dan malam, ya Allah Taala, jih nyan teuingat keu Droeneuh. Aneuk-aneuk jih diibadat, lakoe jih diibadat, keuchik-keuchik jih diibadat, mandum awaknyan, ya Allah, diibadat. Para-para pemuda dan gadis remaja mereka beribadah. Wa ala ibadillahis shalihin. Ya Allah, bék lôn mantong neupeusejahtera, bék keu lôn mantong neupeubeureukat, ya Allah. Hamba Droeneuh, umat lôn. Nyang umat lôn nyan hamba Droeneuh. Ya Allah, aku memohon. Salam alaikum. Salam alaihim, ya Allah. Berikan kesejahteraan kepada mereka. Wa barakah, dan berikan keberkatan kepada mereka. Nyoe ban teupui Nabi Muhammad. Teungoh seunang geuh, hai langsong meurumpok deungon Allah. Tapi teuingat keu geutanyoe. Itanyoe cupo nyan peulami bangai ka éh, keuma teutuwoe teuh. Ka Rasulullah teutan taturi. Nyan keuh barô teuta intat, ateueh teurimong seulaweuet hai nyoe kheun. Nyan gohlom trok ukeue dara barô. Idéh bak jurông jih. Lheueh tuka payong, pucat ia ju. Nyan nyang intat-intat peugah jak keudroe. Han sép jantong. Trok ateueh peulami, kan meuseulaweuet. Meutuka-tuka sendok. Nyang keu nyan buet. Cok sendok nyoe, culok lam babah ureueng inong jih, cok sendok jih, culok lam babah sigam jih, oleh nyan mubuet teumendung. Hana pucap, oleh poto-poto, beudah ya Allah. I Rasulullah ngon Allah meurumpok, Allah Taala teungoh keuneuk peugah haba ngon Nabi, i Nabi teuingat keu geutanyoe. Kan galihkan perhatian. Begitu sayangnya Rasulullah kepada geutanyoe, kenapa kita berkhianat? Bék lé mah, kakak-kakak meutuwah, bék lé takhianat, bék tameudawa-dawa lé. Tajaga bacut peurasaan Rasulullah, teungoh uroe kiamat Nabi malée ngon geutanyoe. Dubna geubela tanyoe lé Nabi. Meurumpok ngon Allah sempat geubela geutanyoe. Nyan pembelaan langsung. Gohlom kiamat geurumpok lapor, "Ya Allah, bék lôn mantong seulamat. Umat lôn neupeuseulamat cit. Meunyoe hana seulamat awaknyan, ya Allah, lôn bék seulamat. Lôn, ya Allah, han siap lôn kalon umat lôn menderita." Neupeugah lé Allah, "Muhammad, akan Aku selamatkan mereka. Meunyoe nyan permintaan gata, Muhammad, lôn seulamat. Tapi peugah that bak awaknyan, awaknyan bri peuseulamat droe keudroe. Bék mandum bak gata, Muhammad, bri peuseulamat droe keudroe, peuseulamat keuluwarga droe. Peugah that bak awaknyan, 'Qu anfusakum wa ahlikum nara,' bék ulok-ulok, bék kureueng aja, kupeuhah nuraka, kupulôh pih mandum." Nyoe peue hana kudeungoe ata gata peugah, Muhammad. Nyan ka jeuet Nabi geuklik sabe. "Ya Allah, neupeumeu'ah umat lôn." Watée geutreun Jibril geujak peugah teuntang neuraka, geutanyong lé Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, sesungguhnya neraka itu siapa-siapa saja yang memasukinya dan berapa jumlah pintu yang ada pada neraka sebenarnya?" Geujaweueb lé Jibril, "Meunyoe ka tanyong pintoe, Muhammad, le that, meujurông bileueng mula biku-bileue." Na jurông dulu. Nyang macam-macam nyan dalamnya. Tapi Muhammad, nyoe pintoe utama nyang lôn bileueng tujoh, lagée ka ngieng droe malam nyan. Man, lam neuraka nyan tho-tho duek. Meunurot pintoe Muhammad. Meunurot ureueng. Na neuraka Jahannam, na neuraka Lazza, na neuraka Hawiyah, na neuraka Lawwamah, na neuraka Sakar. Oh, meunan. Neuraka Rabbul, na neuraka Wailun. Neuraka Jahannam nyan tho-tho duek. Hai na Fir'aun, Namrud, awak nyan meunan tapi keudroe-droe. Nyang biasa-biasa musyawarah keluarga. Peue lagi? Rot-rot. Man neuraka Sakar tau? Nyoe nyang ngeri dah mama. Nyang paleng ngeri Sakar. Pakon? Fir'aun. I gata Muhammad ka hana taduri Fir'aun? Hana, ilôn kuduri, gohlom lahé ka kusoe. Namrud. Nah, Namrud nyang tukang tiek Nabi Ibrahim jameun lam apui raya keunan. Nya Namrud. Hana iduek lam neuraka Sakar. Karun. Ipeumalée Nabi Musa ilawan Allah. Jih lupa ingatan. Watée gohlom kaya, ipeugah ilakée beukaya. Ilakée doa bak Nabi Musa beugeuteurimong lé Allah. Karena jih udeb papa. Geumeudoa lé Nabi Musa kaya idudong. Oh watée ka kaya jih ka ibalik cerita, ka ibalik bahasa. Geugeutanyoe sit. Teugohlom kaya peugah, meunyo na péng droe punya aneuk yatim lam gampông mandum kubloe sie meumeugang. Watée ka kaya, ka peugah, "Ya Allah, na meukaya bacut treuk baru kubloe." Meulimpah meutangan ureueng nyan Karun lagée nyoe uang buang. Hana pun nyang akhé nurut lakoe-lakoe droe. Timang-timang. Bék rôh tanyoe ureueng khianat janji ngon Allah, hana tamé sapeue tanyoe keunoe. Ata nyang na lam donya nyoe ata Allah Taala peugét mandum jatah ata droe keu Allah Taala. Man meunyoe memang tanyoe tateupeue nyan ata Allah, ci arahkan ho nyang geuyue lé Allah. Hana ramé goe nyang lagée dudoe droe tanyoe nyang masalah lam bilék. Nyang na inoe takheun leubeh that jeuet. Na 15 droe aneuk yatim piatu inoe gampông nyoe. Ma 15 kilo sie peureulée péng ka sijuta teungoh sagai. Sijuta teungoh mah hana péng ubé noe raya gampông. Na ié ureueng peusirat di mandum. Una dua inoe sumak dua inoe nyang dah. Peugah meunan ma bian kheun ma kiban si bukheun, nyang mangat lewat até nyan. Nyang mangat punyueng nyan. Hana ramé kubék ôk sagai. Sikilo sapo mantong meumeugang kali nyoe. Meunyoe bit hana péng, bit meusti hana péng, sabab teungoh corona hana péng lom nyoe. BLT pih ka hana itamong lom. Sabab mandum daleh corona nyan. Meunan dah. Meunyoe bit hana péng laén, panitia, ketua pemuda meureumpok ngon lôn na treuk, bah lôn jok. Hana masalah. Sabab ureueng droe ureueng papa. Bak nèk neukalon ka gasien. Nyan aneuk yatim dua droe han tauroe. Nyan piatu dua droe han tauroe. Uroe nyoe tasantun aneuk gob, lusa tasantun aneuk geutanyoe. Uroe nyoe tapeutimang aneuk yatim gob. Hana treb lheueh nyoe ipeumulia aneuk yatim geutanyoe. Dan ureueng paleng göt lam donya nyoe aneuk yatim ngon ureueng gasien. Geutanyoe gohlom teuh aku. Idroe keuneuk jeuet barangkaho adak hék kujak, bunoe idéh beudôh hai. Ah, kuleue. Nyang kuleue bèk tan 74 mu keunoe. Ah, untung aja. Tapi teupeursilakan lé ureueng nyoe, han ku-e, hana mangat. Padahai lôn peugah, pakon ma peugah that, ka teulat nyoe dia. Ka lôn jok bak ureueng nyoe, tapi teutap hai teunyentong. Pakri meunyo aneuk meutuwah nyoe. Isak sung ngon peurasaan nyoe. Pakon ma biya geuék. Hana geuék geujak mumat jaroe ngon laén. Peupungéh geuh lé. Kok beuh hai, keu lheueh buet, lôn geuphôk dada. Adak hai lôn jak. Pakon nyoe awak nyoe mulia ngon. Meunyo hana tapeumulia awak nyoe, "Ara'aita alladzi yukadzdzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin," du muka nyan geupeugah lé Allah. Pengkhianat dalam Islam ureueng hana sayang keu aneuk yatim. Rumoh paleng göt, khairul buyuti, kata Rasulullah, khairul buyuti buyutun fihil yatim yukrimuhu. Rumoh paleng göt lam dunia nyoe, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng nyang na lam rumoh nyang kareh rayeuk, geupeumulia aneuk yatim. Nyan rumoh paleng meuhai lam dunia. Walaupun rumoh brok, walaupun rumoh papeuen, walaupun rumoh bleuet, walaupun ubong jih ôn. Nyang paleng göt dalam dunia nyoe rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng nyang na lam rumoh geupeumulia aneuk yatim, uroe ngon malam geuuseuha aneuk yatim nyoe beubahgia. Nyan ureueng rumoh nyan adalah makhluk terbaik di sisi Allah, makhluk terbaik nyang na kui lé Rasulullah. Nyan rumoh paleng göt. Meunan cit teubalek jih, su'ul buyut. Rumoh paleng brok adalah rumoh nyang fihil yatim, nyang na rumoh nyan na aneuk yatim. Yasu'uhu, ureueng nyang na lam rumoh nyan. Keuluwarga nyang tinggai dalam rumoh nyan, geutiek-tiek beuh aneuk yatim, geudhôt-dhôt, geukheun beurangkapeue, geuyue jak woe bak kubu yah hai. Mai tajam that babah, ataupun keuluwarga ayah hai, brok that akai. Nyan ureueng paleng brok nyang geucab lé Allah. Peungkhianat donya dan akhirat. Tobat cara droe. Han göt nanggroe nyoe. Nanggroe nyoe akan hancô binasa meunyo awak nyoe hana tapeumulia. Nyang keujeuet droeneuh mak nyang na aneuk yatim di rumoh, beubahgia neuh. Adak rumoh droeneuh ka tireh, tapi rumoh droeneuh paleng meuhai. Nyoe nyang susah deh, ureueng nyang gohlom na aneuk yatim di rumoh. Nyoe. Nyan susah teuh. Beuboton that, ubông seng, ginteng lom. Gohlom teuntèe göt. Nyang kabit göt, rumoh nyang na aneuk yatim, adak bintéh bleuet, nyan istana geupeugah lé Rasulullah. Idon cupo, nyang gohlom meuninggai abu aneuk miet, ka jeuet meunoe. Iban, kubantu meunoe. Hana model lakoe nyang kana nyan kupon mah. Itiek-tiek boh. Nyang preh sagai lé ilang bak toko badia. Hai ureueng nyang meurumpok bintang nyan. Peurumoh online. Peusanan meunurot paket. Meunyo non paket, ka keumudian gelap. Peue nyang deuh, hana payah tayang doa. Artinya, lé ureueng nyang peutimang aneuk yatim, gobnyan meunyo geupeutimang aneuk yatim aman, sehat nyang nyoe, aman, teuntram, bahagia, meuninggai ureueng nyang nyoe, nyoe gobnyan geukira mujahidin fisabilillah. Ureueng nyang teungoh peutimang aneuk yatim nyan geukira ureueng prang fisabilillah. Geupeuseulamat ureueng ngon seulamat agama. Ma ilong, ilong Abiya, nyang ka lheueh meuninggai abu aneuk miet, huköm gaul jih beudeh. Bèk. Neupeutimang lakoe neuh, neulhab reuôh bak lakoe neuh, neupeukhém gobnyan watèe geuwoe, neuintat bak pintoe rot watèe geuteubiet, neuwoe, neuminah droe tamong dalam watèe ka gadôh gobnyan bak simpang. Neupeubahagia lakoe neuh, neuhormati lagèe peurintah, neukhadam. Meunyo meuninggai droe teungoh neukhadam-khadam lakoe, syahid teuh lé Allah. Artinya, untuk masuk dalam surga itu mudah. Nyang bèk takhianat cara dua. Ureueng gasien aneuk yatim, na aturan droe. Allah Taala bahkan geupeutanggung jaweueb, geupeuingat geutanyoe, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe kiamat ini akan ada pertanyaan tentang aneuk yatim dan fakir miskin. Geutanyong deungon lé Allah. Geujak seutôt geutanyoe lam padang mahsyar. Di antara pertanyaan nyang rayeuk bak uroe kiamat, "I gampông kah na aneuk yatim peue hana?" Na, kiban cara kapeuteumé. "I gampông droe na ureueng gasien peue hana?" Na, ya Allah, ramé. Kiban cara kapeutimang. Uroe nyoe jeuet hana tagui beuh, uroe nyoe jeuet tatiek-tiek beuh beuh, preh syara meutuwah. Uroe kiamat meumasalah. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah lôn yue meudoa bak ureueng droe bunoe, ilôn lôn harab doa bak ureueng droe. Nyoe nyang lôn jak-jak nyoe. Ha, ada aneuk taéh hana peue-peue, ada aneuk taéh teurat hana masalah. Memang tapaksa, ha, memang geuyue paksa lé Allah. Peue geuyue paksa? Nyang keubeue buet nyang teupaksa kon tuboh. Nafsu teungku. Meunyoe nafsu teuh ka talo, nyan hana hék lé tanyoe untuk taibadat. Nyang peugah hék, nafsu. Meunyoe iman hana hék. Na ayat teungku, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Nyang ka geujok lé Allah Taala, ka teuntèe nyan nyang terbaik. Ék tateurimong secara pengakuan Allah, secara iman nyang ka geujok lé Allah, kita mampu melewati karena iman kita baik. Man hék that bagi, kon iman nyang peugah hék, kon Allah Taala nyang salah jok, nafsu geutanyoe brôk that cara meutuwah. Teuh tabeuet. Gohlom deuh tabunoe, ataupun bunoe tapeugah. Allah Taala mantong geupeubuta até geutanyoe, hai teumakui nafsu nyoe mantong brôk. Bahaya ku hantom syeuruga teuh. Óh lheueh nyan na ureueng nyang tamong lam nuraka bunoe geupeugah, "Wahai Muhammad, cukup bahaya nuraka kan? Nyang ka lôn kalon nyang paleng bahaya nuraka Sakar." Nuraka Sakar. Nyan. Pakon man bahaya nuraka Sakar? Rupa jih lam nuraka Sakar nyan ureueng-ureueng khusus tamong, awak héb-héb. Nyan jeuet barang katawa. Meuriri ureueng tamong keunan. Beubeutôi-beutôi beuhe. Iya teuh pasukan rungkong. Laén nyan na lom, nyan model awak nyan tamong. Nyan. Kiban hi teuma nuraka nyan? Hana kudeungoe peugah Muhammad. Ubena azeub nyang lôn nyoe inan nyang paleng parah. Dubna parah Abiya, neutamong ilèe ngon Muhammad. Ilôn pih gohlom kutamong. Nyang bèk peukat lôn ilôn han. Lam Quran Allah Taala geupeugah pengakuan geuyue peugah. Di saat ka lheueh persidangan, ureueng-ureueng hana seumayang, nyan khusus untuk tamong. Nyang berarti pancuri, nyang pancuri tujoh, pancuri sikureueng, pancuri, pancuri peue lom, pancuri bungkôh tujoh, pancuri tanju meuseujid. Pancuri, pancuri céléng, pancuri pot bungong, pancuri pot, peue nan nyan, pancuri na, kompor gas. Tambah lagi nyoe pancuri bèh ligoe. Hanjeuet adé barang kaho jeuet boh bloe nyan. Nyan awak nyoe na teumpat droe. Tapi meunyoe untuk tamong keunan gleh. Geutanyong lé malaikat, ha, lam Quran. "Ma salakakum fi saqar?" Wahai manusia, ratusan juta manusia lôn intat dalam neraka, kheun Malik Zabaniyah. Malik Zabaniyah nyang jaga neraka. Tapi meusidroe ureuëng gohlom kuintat lam nuraka nyoe. Pakon? Lôn tukang peuudeb apui, lôn tukang keubah bisa. Allah Taala nyang cipta bak lôn geuyue peuduek. Lôn seundiri lôn kupeuduek, ya ku. Kuklik bak Allah Taala uroe malam, bék roh lôn keunoe. Tapi kah pakon rhot keunoe, hai manusia meutuah? Ma salakakum fi saqar? Apa yang menyebabkan dikau berada dalam neraka Saqar? Nyan neraka paleng azeub teungku, nyan keuh neraka Saqar. Geujaweueb lé ureuëng nyang tamong, "Wa lam naku minal musallin." Geupeutrang lé Nabi, "Wa lam nakun fid dunya minal musallin." Wahai malaikat, kamoe lam seumayang, kamoe lam donya hana kamoe seumayang limong watée. Oh, wajar. Buka pintoe keudah. Nyan pintoe neuraka Saqar. Geujaweueb lé ureuëng, "Lôn hana kuseumayang lam donya dan hana kuqadha." Oh, ka beutôi. Na kudeungoe-deungoe keunoe memang teumpat awak kah, beutamong pintoe keudah. Lôn lagée tagrôp-grôp pageue inoe di gampông. Tameutapueng-tapueng. Na lam Quran ku hana pat plueng. "Falamma nuridu ay yakhruju minha u'idu fiha fazuqul adzab." Awak nyang na lam neuraka mandum reuncana plueng. Watée ikalon ka toe ngon bintéh, ibeudôh ijak keudeh. Óh watée ka toe ngon bintéh peue keujadian, "U'idu fiha." Kami kembalikan mereka pada tempat semula. Nan teuoh cara geukeumbalikan bak thon. Lagée droe neukuet padé lam uroe, neumat bak ujong tika, neugeureutok, ipo padé meutumpôk bak teungoh tika. Nyan keuh meunan ureuëng reuncana plueng bak neuraka. Nyang teurakhé, na neuraka Wailun, nyoe nyang tapeugah, nyang taneuk peugah malam nyoe. Rasulullah neupeuingat, "Fawailul lil musallin." Neuraka Wailun keu ureuëng hana seumayang. Neuraka Wailun keu ureuëng seumayang. Kiban cara geutiek lam neuraka peue salah padahai ka na seumayang. Alladzina hum an shalatihim sahun. Artinya, alladzi yukhriju shalatihim ila akhiri waqtih. Ureuëng-ureuëng nyang peuteubiet seumbahyang sampai u luwa watée. Kiban muphom? Seumayang luhô poh 1, taseumayang geutanyoe sigoe ngon asa poh 4. Ka jeuet piôh syara meutuah, geupeuduek lam neuraka Wailun. Watée ka trok bak ceurita neuraka Wailun, Nabi geutanyoe geuteumanyong, "Wahai Jibril, neuraka nyang teurakhé nyan peue nan?" Geuiem Jibril. "Bék neuiem Jibril, bék neupeugah. Lôn keuneuk peugah bak awak nyoe." "Muhammad, hana payah tapeugah uroe nyoe, takot hana siap. Sabab meunyoe ka lôn peugah nan, di gata tatanyong, soe-soe tamong dalam." "Wahai Jibril, neusampaikan, lôn siap." "Han siap, Muhammad." "Siap." Karena geupaksa, geupeugah. Nyang teurakhé, Wailun. Soe tamong? Nyang geupeugah lé Allah Taala bak lôn, wahai Muhammad, nyang paleng le tamong neuraka Wailun umat gata. Mak rubah pingsan geuh. Geudeungoe neuraka na ureuëng tamong lam neuraka lé Rasulullah, pingsan geuh. Tem kan tahieng-hieng neuraka. Nabi reubah geudeungoe neuraka Wailun. Watée ka sadar Nabi geukheun, "Wahai Jibril, kiban cara umat lôn na lam neuraka Wailun? Kiban cara ciri-ciri ureuëng tamong lam neuraka Wailun? Meunyoe neuraka Saqar awak hana seumayang, neuraka Wailun soe tamong?" Geujaweueb lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka Wailun, hai Muhammad, jatah ureuëng meuiman. Man meunyoe awaknyan meuiman, pakon tamong neuraka? Oh, meunoe Muhammad, imeuiman tok ipeubuet tan. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neuraka Wailun jatah ureuëng nyang beriman, ijih diakui peue nyang geupeugah lé Allah, ijih uroe malam na dibaca Quran, siang dan malam diikot pengajian, tapi buet jih hana sesuai lagée peurintah Allah. Taseumbahyang na, tapi tanyoe gohlom ubah teuh. Ataupun tajak beuet na, taseumayang that. Itanyoe na tajak beuet, tateupeue, meuupat hareuem, adak hareuem pih upat. Meunyoe hana mangat pikeran, tuku-tuku sumbeue taupat. Ngat sigoe. Ngon geutanyoe seb mai taupat. Peue meunungku nyan laén na lom, abu bah nyan na, nyang raya riah bah nyan, bah na seb mai keupeuna. Nyan teuka ilham teuh. Nyan ka iék pungo. Óh watée iék asam lambung, meumasalah. Bahaya syara meutuah. Tanyoe ureuëng inong, tanyoe ureuëng agam, nyang ka lheueh tameukawen, maséng-maséng na tanggong jaweueb. Tateupeue nyan tanggong jaweueb Allah. Ipeuingat lé ureuëng nyang muphom, bék lagée nyan ngon keuluwarga, desya geubri lé Allah. Adak desya pih kupeubuet, laén itan. Tamong nuraka, kutobat ndre. Bék kaya uroe lôn ikah hana ka tamong kah kutamong droe. Nyoe teungku salah-salah gadôh iman teuh. Tanyoe aneuk, tabantah ma, tabantah ayah. Tanyoe murit, talawan amanah nyang geupeugah lé ulama, nyang geupeugah lé gurée teuh. Tanyoe tateupeue na Allah, talawan Allah. Meuiman, tayakin na Allah, tapi buet nyang tanyoe peubuet kon lagée geuyue lé Allah. Nyan nuraka wailun jatah singoh beuh. Nyoe malam nyoe lôn peugah, kareuna ka neuundang, meunyoe hana lôn peugah lôn beurmasalah, dan droeneuh pih beurmasalah. Seumoga geutanyoe rôh dalam peulindungan Allah, seumoga geutanyoe geupeumeu'ah lé Allah, seumoga keusalahan geutanyoe geupeutobat geutanyoe lé Allah. Bala nyang ka na lawét nyoe han gadôh syedara meutuwah, kareuna desya geutanyoe uroe malam meutamah. Maken le desya, maken brat bala. Soe peugah? Saidina Ali meulintée Rasulullah, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin," hana treun bala keucuali kareuna le desya. "Wala rufi'al bala illa bi taubatin," han gadôh bala nyoe keucuali taubat nasuha. Kiban cara tataubat? Jak beuet, ngat jeuet, ngat rôh tataubat. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila ruhi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah.